Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni nisim 10 September 2024. Tuni a jong hi houlimna hin nei kit u hitin. Tuni i houlimna diu topic hi ahi ahile, ipi bol a boipi lou ding i boipi uva, boipi ding ho i kihetmosah jiu ham ti hi ahin, question jong ahin, chule i boipi ding ho hi itobang hija, i boipi lou diu ho chu itobang ham ti ho jong hi i hetthem na diuvin houlimna i hin nei diu ahin, mi tampi hin ni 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 thum sung hi video ahung ki upload lou va ahile, i hin kol loi jong na um uvin, kipa um lheh jengin, nei ngainatna ho, ahilouleh i gamsung, i boinau, i hahsatna ho, jal jong hintin, aban le dammo jeh a jong hi hung kisunjom ji lou ahin, ahinla, hichea hi i het diu khat chu, tuni i hin sei diu pa hi thu poimo ahi jeh a chu, ka nam mite ho, damlou sasa hung kibol ahin, i gamsung, i namsung in genthei hahsatna atoh teng le hin ahung kive jou ji pon, hijeh a chu hiche tobang video ho hi sem lou akhoh e tia hi hung kibol ahin, tu chunga i kiboinauva hi i vetna hile, eiho langa hi athi i tam mama jeng uvin, hichea hi mi tampi alunggim loi ahilouleh ahahsa loi tampi jong i um maithei u, ahilou vaile tu chunga Meitei ehsan ho gamsunga jong ichan ham khat na boina aumna chung ho a hi akipah loi jong tampi i um maithei u ahin. Hiche ho hi ijakai Meitei ho pre-plan ahi. Amahon athil thum ho alolhin lou jeh uva, alolhin theina ding joh a hi natoh anei u ahin, hijeh a chu i kipah diu ahipoi ti hi ka seidoh nomin, i hetthem na diuvin, ahilchetna ho jong a point aban bana hin sei u hitin, tuni a i topic uva, ipi bol a boipi lou ding i boipi uva, boipi ding ho i kihetmosah jiu ham ti topic mangcha a hi houlimna i hin nei diu ahi. Hichea ka ga seinom pen chu i hetthem na diuvin example khat hin pe masa leng, KSO in ipi aboipi ding ham, hou lamkai in ipi aboipi ding ham, nam lamkai in ipi aboipi ding ham, MLA hon ipi aboipi ding ham, CSO hon ipi aboipi ding ham. Hiche hi eima panmun cheh hi i kihet nauva ahile, thil ijakai i tohgon ho hi hung jang ding, hung lamjang thei ding ahin, ahinla, tuni a hi i panmun ho hi i vetna hile, eima panlouna ding beh khat na hi i ga pang kha jiuvin, ka kikum thei nai, ken jong ka sei thei nai ti a hi mun tina i hung kikum ji teng ule, akinganse mong mong ki um talou, koi in i lamkai ham ti jong kihe talou, mun tina hi abol thei jousen bol tobanga hi thil khat hi ahung umdoh tan, tuni a i bolkhelna ho jong hi koi i ngoh diu ham tile, angoh ding pen kihelou ahi. Ahilouleh tuni a thilpha i bolna chung uva hi koi pahchat ham ti jongle, apahchat ding jong hi kimu jou lou ahi. Ajeh chu ipi jeh ham tile, eiho sunga administration kitup lou jeh ahi. Hiche tobang thil ho hi um ahin, ken ka bol thei nai, ken ka sei thei nai ti ahi, min i nganse lou ahile, thu hi i mo sei lou diuvin ka nam mite ho ka hin tem nomin, chule social media hon jong. Social media hi kei hiche tobang kahi ti ahile, i bol khat chu jang kei a bol ding ahin, ajat jat bol ding hetlou mana, ajat jat bol khom a, hin bol khel sanga chu, i bol ding khat chu jang kei a i bol u hi thilpha ahi ti hi tunia ka nam mite ho ka hin seidoh nomin, i nam miteu tu chunga i genthei i hahsatna ho hi i vetna hile, lainat aumin, pohnat aumin, sei ding jong akihe pon, hiche tobang program i nei jiu ho hi i vet teng le hin, lainat aumin, i nampin hahsa akisa in akithoh jou poi ti jong hi, mi jousen i pohnat diu ka tahsan in, tunia hiche tobang tohgon i nei ho, Hiche tobang thilto in itoh ho hi ivetna hile, inam sung kivaihop dan kitup lou jeh, inam sunga eima eima vaihopna ikihet lou jeh uva, hiche tobang hi thil lhung ahi ti jong leu hen kiseikhel lou maithei ahi. Tunia inam mi, inam sepai molimsa ho jong hi gave leu hen, ipuna soh kei uvin, vangsetna chunga amaho hi avangpha loi ahiuve. Ajeh chu tunia amaho hi melma khut a thi hijongle, ahi ding bangtah a thil igonpeh uvin, jana sangtah ipeh uvin, mipi jousen ipuna uvin, masanga chu mi khat ithi uva, ahiloule mi khat chu ahung molim kha ahile, a insung mi le akhomi tilouva chu koiman khutitah a kipuna lou ahin, ahinla tuchung gal ihin nei uva patna hi, hiche tobanga hi nam sunga thi le manna ahung um tengle, khat le khat kilainatna ahung pungin, khat le khat kijatona ikipeto uvin ahile, hiche vang hi kipahpi um lheh jeng uvin, tuchunga inam sepai molim ho jong hi avangse chung lah a jong avangpha loi khat ahi kit uvin, amaho hi nampin jana akipen, nampin akikapin, nampin akipunan, amaho hi avangpha ahitauvin. Ahinla tunia hi kaseidoh nom pen chu ahile, Kuki chate adamlai ho, tunia panla jinglai ho jong hin, hoitah a ikalson houva hi, chingthei tah le piltah a vai ihop louva, kal ison louva ahile, eiho hiche tobang dinmun hi ihung chan jou diu hinam ti ho jong hi question lentah ahitan, hijeh a chu ahithei ahile, tunia pat a hi kanam mite ho, tohgon ineina ho, panmun ilahna houva hi, chingthei tah le limgeh cha a na itoh phat u ahitai ti jong hi kahin seidoh nom in ahi. Tuhin a point khatna a, Valley of Death kiboina gasei leu hen, Meitei ehsan ho gamsung boina chungchang hi neocha ahilchetna ganei leu hen. Mi tampi chun Meitei ho gamsung jong akiboiyin, amaho police le amaho mipi ho akiboiyin, akisukha, akitongkha tampi aumin, akisulim tampi aume tia hi kipah mama jong tampi ium maithei u ahin. Ahinla kanam mite ho, hiche ho a hi kimoh pah a, moh nuinui ding ahipoi. Hiche hi amahon ijakai hi injou a isei ma bang uva, pre-plan aneisau ahin, hijeh a chu ichih thei u angai. Tuletua atohgon ho hi gave leu chun, phat masa video a jong chu kana seitan, nisim 7 ni a chu amaho hin center henga hi MMG athum u ahin, thal, country khat le country khat kidouna a galmanchah kimangcha ho, hiche ho hi ana thum u ahin, date 7 ni a chu hung lhung dinga hi asei u ahin, ahinla hung lhung talou ahin, aban le janhi nisim 9 ni a chu training pat diu ti hi amaho tohgon ahin, ahinla center in tuchung galboina ho, amun le amol ho, dinmun ho hi hoitah a avet uva ahile hiche ho hi kilom lou ding ahi tia hi apeh lou jeh uva hi, hiche ahung lhun theina ding, hiche ho molsona dinga chu kiphin uva, government ho hi attack abol uva hita chu, ajat jat na hi kiphinna anei u ahin, hiche ho hi eihon ivet uva ahile, amaho le amaho sung kitohmona, ahiloule amaho le amaho kikah a kiboi ahi tia ikimoh pah maithei u, ahiloule ikimoh thangat maithei u ahin, hilou ahi kanam mite ho. Hiche ho hi amahon pre-plan ijakai hi gontupsa anei uva, hiche ho alolhin theina ding joh a hi pan alah u ahi ti hi isuhmil lou diuvin kadeisah in ahi. Aban le news ho hi gave leu hen, Manipur gamsunga tua boina aum hi district, hill districts ho a hi ima boilou ahi. Hills district ti chu tuletua Milong hon atouphana ho le eihon itouphana sung uva hi imacha boina umlou hi. Eiho le eiho kikah a imacha boina umlou ahi. Ahinla Meitei ehsan ho hin Hichea hi ahithei ahile internet ho hi suspend bol ding, entire state sunga tile hen Manipur pumpi a hi internet shutdown bol ding. Hita chu tohgon anei u ahin, ahinla hiche ho jong hi a success tapoi ti hi mu ahin. Ahin bol tilouva chu district jouse bol ding ti ahi, net ahin khah u ahin. Ahinla, ahin khah uva chu i chenkhompiu Melong ho, All Naga Student Organization Manipur ho hin kiphinna ana nei pai u ahin, press release ana bol pai jing u ahin. Hiche press release ahin bol uva jong chu amaho hin aseinauva chu ahile, Manipur boi ahung kipat tila pat a hi keiho boinan ima aphah lou ahin, ahinla keiho chan geiya neihin hopsah uvin, lha ijat ham khat sung hi keihon jong kana thohpiu nahi tauvin. Ahinla 27 November 2023 a net hung kilha pan ahin, tua hiche tobanga hi a affected louna ho gamsung jong internet shutdown nabol diu ahile, keihon jong panmun kahin lah diu ahitai, keiho kanop lou diu ahitai ti chan gei hi thuphon ahin bol u ahitai. Hiche ho hi ahi ken ka injouva jong tuni i topic uva kahin koi pen chu, eiho hin focus lou ding ho, eihon ibol ding dol ho bol lou beh a, ibol ding dol ho ikihetmosah uve tia kaseina pen chu hiche ahin, ibol ding dol ho ikihetmosah uva, ibol lou diu ho, ibol jeng ho hi imacha eiho dinga jong akanatna umlou, imelma a dinga jong a effect na imacha umlou ahin, hijeh a chu kanam mite ho kigel phau hitin, ahithei ahile, tua hi eihon separate administration kithum ahin. Administration achom kadei tauve, nangho kivaipohna noiya kaum nom pouve tia ithum uva ahile, ahithei chan ahi Manipur government, ehsante government hin avom e atiu le eihon akang e itiu ngai ahin. Amaho hin akang e ati le eihon avom e itiu ngai ahin. Hiche ho hi ibol diu dol ahin. Ajeh chu amaho government chu kidei talou ahin. Amaho government chu idei talou uva ahile chun, amaho government opposite na chu icheu ngai ahin. Amaho thilbol chu ahoipoi, kadeipoi tia kiphin ihi tauva ahile, amaho sei chu iti idonbut diu ham, hiche joh chu i focus diu ahin, ahinla tunia hi eiho hin hiche ho sanga chu amaho seisei a hi inun jing pau, ipom jing ji pau hi deium kasapoi. Tunia jong hi Manipur government in thuphon abol, order ahin bol pen hi gave leu chun, amahon aseinauva chu tuni nidan thum a kona 15 nidan thum chan hi kikhah ding ahi, internet ban kibol ding ahitai, internet hi suspend kibol ding ahi, hiche sungse hi internet kilha talou ding ahi tia hi thuphon ahin bol uva ahile, eiho kithip chet kit chu, eiho gamsunga internet akhahna diu imacha umlou, eihon imacha thudih lou jong kiseilou, boina ding jong kiseilou ahin, ahinla hiche tobanga thulhuhna ihin neikhum uva hijongle thipbeh a i um pau vang hi deium akisapoi. Tunia hi eihon amaho government kadei tapouve tia kiphinna inei uva ahile chun, amahon avom e tile eihon akang e ti lang chu ahi, pan ilah u angai ti hi kanam mite ho het dinga kahin seidoh ahin. Aban le, hichea Naga hon pan ahin lah phat uva tua hi district ijat ham khat sunga hi internet kiban ding, adang ho a kiban lou ding tia hi thusoh ahin le bol kit uvin, a statement ho hi ahin khel uve ti ho jong hi mu ahin, hichea jong hi gave leu chun ni nga sung khah ding tia hi aphondoh u ahin. Ajeh chu Meitei ehsan ho toh tu chunga ikiboina ho ahilouleh inumei hovin genthei athohna ho jong hi amaho social media man them lou jeh ahilou va ahile, social media a jat chom chom ahilou beh beh asei uva, Delhi a mi kithat chu Manipur gamsunga kithat ahi ti ho ahi ana sei uva, Delhi a numei khat kisuse chu, Kuki chaten Meitei ho isuhset uva, itha bang uva hi thu ana sei jeh uva, amaho gamsunga eimi numei ijat ham khat jong ana suhset uva, a eng alouva ana bolnau jong chu hiche tobang hi ahin, amahon abol thei pen u hi internet shutdown tilou hi adang abol theilou tobang ahi um ahin, hijeh a chu tuni a hi kanam mite hon i focus diu chu ahile, Meitei government kadei tapoi tia kiphin ihi tauva ahile, Meitei government thulhuhna noiya hi i um talou diu. Amahon thulhuhna alah uva ahile, eihon ka amen pouve, keiho kajao pouve tia hi i vetsah ji diu ahi ti jong hi kahin seidoh nomin, Manipur gamsung tuletua jong hi akiboinauva hi student ho mangcha a nasatah a kiphinna ahin bol u ahin, hichea jong hi mi 40 lang akitongkha e tia hi thuphon abol u ahin, ahinla akitongkha ho hi i vetna ahile mi li mi nga ham khat bou hi kitongkha ahin, ahinla injouva kasei ma banga chu amaho tohgon ho, amaho lungtup ho hi amolso theina dinga hi ajat jat, achang le Meira Paibi aman uva, achang le student ho amanchah uva. Hitia chu anung langa mastermind ho hin amaho hi ahin tosot jiuva, anung langa hi amaho kipei jiu ahin, amaho police jeng jong chun ana phondoh u ahin. Hiche tobang student ho mangcha anung langa thilbol ho vang hi nasatah in demna akipei tia hi amaho police in jong thuphon ana neisa ahitan, tu chunga i kiboina ho hi i vetna ahile amaho hin lungthim neitah a hi pan alah uva. Hitia chu Kuki chate hi i atile kasumin se thei dem tia hi tohgon anei jing lai uva hi ajou jou ana seina ho hi ahung kiphondoh ji tengle amaho hi minse jiu ahin, hijeh a chu tu chunga jong hi internet ho hi khah ding tia hi tohgon ahin nei kit u ahi ti chu neokhat Manipur gamsung boina update ihin bol u ahin, hichea hi eihon, amaho le amaho akiboiyin kipa um e, imo tilou diu ahi. Tu chunga hiche Manipur gamsung boina a hi eiho i kimoh pah lou diu, amaho boina hi amahon plan khat neiya tohgon anei u ahi joi ti chu i hetthem na diuva neocha i hung kihilchet theinau hiche chan chu ahin, tuhin next point a che kit leu hen, rocket hihen, drone hihen, high tech hihen, hiche missile ho chan gei hi Kuki chaten amang e tia hi nasatah news ho a hi athe kit u ahin, hiche chungchang hi neocha hilchetna hin bol kit leu hen. Hiche hi i hetthem diu khat chu phat masa amahon rocket ahin kap ho jong chu i mu diu ahi. Bomb ahin kap uva, Leilon kho koma chu a i laidoh uva, asao asao jeng, hiche ho jong chu eiho semsa ho ana man uva, eiho chunga ahin manchah u ahin. Hichea jong hi imacha national news ho in jong thuphon anei lou ahi. A ipi jeh inem itile eihon hiche ho jong chu focus ana kibol kit talou. Condemn jong neocha cha chu kibolna chu ahivanga i bol ding bang uva i na bol lou jeh uva chu ana hetphah kit talou. Drone i ti tengle drone jong hi ningkum laiya pat a amahon drone a kona bomb afit uva, eiho gamsung Churachandpur langa jong, Lamka langa jong attack ahin bol uva, in ho jong tal deh a alhau ahin, hiche jong chu CRPF hon amu ahin. Ahinla eihon hiche chu ana kifocus kit talou, ana kidonse kit talou ahin. Ahinla tu chunga Koutruk ki attack na a, amaho drone mama in, amaho ahin toh kha a, a in u ahin se kha le, amithi ho jong chu drone a thi ahi, ti ahi, ngohna ahin bol u ahin, ahinla, hichea ana thinu numeinu jong chu, hoitah a doctor hon check ahin bol uva, postmortem hoitah a ahin bol uva ahile, hichenu chu bomb hal in ase ahipon, thalin akha ahi bouve, tia hi phondoh u, ahin phondoh u ahin. Ahinla hiche aphondoh u jong chu lhangphonga kiseidoh kit talou, a imang kit got u ahin. Ahinla, tu chunga Assam Rifle DG pa chun phondohna ahin nei ahin, report ho hoitah a ahin sei lhengset jeng ahin. Hiche ho chu ivetna hile, tunia ihetthemna diuva neocha kaga seibe nom chu ahile, eiho hi mun sanga kipang ahin, lhang chunga kipang ahin, amaho anoi langa pang u ahin. Hichea hi amahon drone ho a hi ihin vet got teng uleh, aumnauva kona hi meter ijat ham khat alentousah u ngai ahin. Hiche ahin lentousah uva, ahung lensah teng uleh, asan louva ahile chun eiho dinna level toh hung kibah teng le eiho dinga chu naicha imasanga drone hung leng tobang ahin. Imasang cha a drone ahung len teng chun kisuse thei, kikap lha thei ahin. Hijeh a chu sangtah a hi alensah uva, ihin vetlhah jiu ahin. Hita chu eiho gamsung ahin jotsah jiu ahin. Ahinla eiho hin iman ding teng uleh sangtah a kilensah ahi jongle eiho level a ilensah u jongle amaho dinga chu sang mama jing nga um ahitai. Hiche tobang ahijeh a chu tu chunga jong chu amaho hin eiho gamsunga khih ding tia hi amaho umna a kona chu sangtah a lensah uleh, hiche eiho gamsung langa hung leng man louva chu alentousah lai uva chu abom u chu ana khil kha a, amaho in mama ana se kha ahin. Ahinla hiche chu lungthim neitah a pang kit uva, eiho ngoh kiti cha ingoh uva, Kuki chaten tu chunga hi drone gamdanga kona supply ahin mu uvin, gamdanga kona drone akilah uvin, Meitei ho attack nan ahin mang uve ti langa hi aheidoh kit uva, nasatah a hita chu Kuki chate themmona dinga hi ngohna abol u ahin, ahinla hichea jong hi Arambai Tenggol leader pa Korounganba in jong ana phondoh ahin, ahinla hiche ana phondoh pen jong chu asuhmang kit u ahin. Hichea ana sei jong chu keihon kahin bolkhel kha u ahi. Hiche keihon attack, Kukite attack bol ding kati le, eiho gamsunga hung chu kha ahi tia ngaidam ana thumna ho jong um ahi. Hiche ho hi ivetna hile, eiho hin hiche lang ho hi focus ibol diu dol ta ahin. Ahinla hiche lang focus louva, eiho le eiho kikah a iti boi ding ham, ahilouleh kei, eiho Kuki chate sunga tribe jat chom chom um lah a hi, keiho tribe hi i ati le alen pen thei dem ti lang joh hi focus ibol jiu ho hi hoi akisa poi, hijeh a chu hiche topic hi hung kikoi ahin, hichea jong hi gave leu chun eiho hi media jat chom chom in jong interview ibol uvin, media jat chom chom a jong hi nampi mina thusei jong tampi i um uvin. Ahinla, ahina bang tah a ihin sei thei lou teng uleh hin ip la i um jiuvin, ahithei ahile, ibol thei lou uva, isei thei lou uva ahile, seida utin, thipbeh a ibol diu kibol thim thim leu hen, hichea imasot joh na diu khat ahin. Hichea jong hi gave leu chun amahon missile ho nasan geiya hi ngohna ibol u ahin. Alangkhat na chu igel ahile, Meitei ho hin vang ikicha uve. Kuki chate hi aneo a pat a thal toh pengkhom ahiuvin, gal asat uvin, sa akap uvin, thal mandan ho jong athem e tia hi nasatah a kichatna inei u ahin. Thal langa kibol hen lang le kijou lou ding ahi. Ahinla amaho hi angol uvin, lungthim a kibol hen lang hile kijou ding ahi tia hi lungthim ngen a ibol jiu le Pathen nom ji louva, Pathen in hiche adih pa chu ahin kiphonsah teng le amaho mama hi lemin set ji ahin, hijeh a chu tu chunga jong hi internet ban kibol lo ahin, tua jong hi hiche tobang ngohna ihin bolna ho hi Assam Rifle, ama hi DG ahin, ahinla, masanga ana pang ahin, masanga DG ana hi kha Manipur gamsunga mun chom chom a hi, hita chu, posting ana hi a, 21 Assam Rifle ho hi ama hin control ana bol ahin. Hichea pan ana lah laiya kona hi ama hin Meitei ho umchan hi ijakai ahet soh kei ahin. Hita chu news jat chom chom in jong interview abol nau, News 9 pa jong hi nasatah a Anti Kuki a pang ahin. Ahinla ama hi interview ahin bolna ahi. Aman thudih ijat ham khat ahin seidoh ahi. Hiche News9 pa jong hi neocha ana thip ahin. Tua jong hi Meitei hon ingohna ho jouse hi ama hin adih poi, hichea hi foreign hand ti chu China ahilouva ahile US kigolna imacha aumpoi ti ahi phondohna ana nei ahin. Meitei ho hin ahithei ahile tua hi injo a kasei ma banga thal o a, athum pen u hi country khat le country khat, gam khat le gam khat kikaptona a kijang thal ahi jeh a chu, hiche athum u le amu lou jeh uva chu, ahithei ahile foreign hand ajao ve ti chu, gamdang ho ahung kigol uve kiti hen lang hile, hichea hi kijang thei inte ti ahi tohgon nei a pan alah kit u ahin, ahinla tua hi DG, former DG pa hin hiche tobang imacha aumpoi. Tunia kiboina ahi ethnic ni kikah a boina um ahi bouvin, Kuki le Meitei kikah a boina um ahin, hichea hi China le US kigolna ima aumpoi tia ana phondoh ahile Meitei ho hi lunghang mama, athil gon ho, atohgon ho jouse hi ijakai a fail ding dan dinmun a hi um ahitan. Ahinla tuni chan geiya aman hiche tobanga thudih ahin pohdoh nunga jong hi Meitei police ho hi tuni chan geiya hi anom pouve ti hi mu ahin, hichea jong hi imu diu ahin, Manipur police denied ti ahin. Amahon tunia hichea DG pa thusei hi alahpeh pouve. Hichea athusei hi adih poi ti ahi apang jing nalai uve ti jong hi mu ahin. Meitei seh seh in sei hen lang hile, khuti tah a effect kit lou ding ahin, hijeh a chu hichea hi ichen khompiu Milong ho jong hi akigol lut sah uvin, amaho jong hi ana jao sah uve ti ahin, hichepa hi gave leu chun Milong ahi. Hichepa jong hi alunggel hoilou ahi. Atheng tah a sei dinga chu, ha sei dinga chu thilpha ahipoi, ajeh chu amaho jong ipao he um ahi jeh a chu, ha sei da jeng u hitin, tunia hi Meitei police ho jong hin DG pa thusei hi tuni chan geiya hi apom pouvin, amahon atup u le adoi pau hi tuni chan geiya hi atup jing nalai uve ti jong hi hichea kona hi mu ahin, achaina a sei uva chu ahile student ho hin protest nabol diu va ahile peaceful tah a protest bol uvin ti lang joh ahi ana heidoh kit uve ti jong chu mu ahi. Tuhin, achaina point a che taleu hen. Meitei CM pa lunggel ipi ham ti hi hin sei leu hen. Meitei CM Degol pa hin tuni chan geiya, hiche chan gei pan alah nunga jong hi ama akivendoh jina hi ipi ham iti ahile, amipi ho hin amaho ahung ha thi a, amaho lang ahung ha boi teng le hin ama chunga hi ana chu jiu ahin. Ahinla hichea hi ama akivendohna pen chu ahile, ken imacha tha kanei poi. Manipur gamsung kiboina a jong hi, hichea hi defense langa aman mo apoi, aman hiche langa hi mo apoi, keiman imacha thu kanei poi ti ahi ana kilep ji ahin. Hichea ana kilep teng le hin amipi ho lunghanna hi ana dailha ji ahin. Hiche jeh a chu tunia hi Meitei ho CM pa keu hilouvin, Meitei ho lunggel chu ahi ahile, tunia hi hiche thaneina jouse hi CM pa pe ding, CM pa hiche Unified Command ahin tuh teng le hin ijakai eiho tup le doi ho jouse hi hung hithei tante. Tunia ithil thum ho jong ama khutna aum lou jeh a kimu lou ahin, Unified Command hin tuh hen lang hile Meitei ten ideidei hi kimu jeng ding ahi ti ahi, lunggel khat nei ahi tohgon anei u ahin, hijeh a chu kanam mite ho, hiche ho isuhmil lou diu ahi. Tunia jong hi, hichea athil thum ho hi, aman Unified Command anei lou jeh, ahilou le power anei lou jeh a hung lou ahi tia igel lou diu ahi. Ijakai hi Central Government in double engine ahi ahile chun apeh ding dol tah ahin, ahinla hiche ho chan gei ahin peh a, Kuki chate chunga hichi tobang thal ho ahin jah teng le hin amelset ding hi amu jeh ahi central government in akham ahin, ama banga hi leader dang ho hi lekha them lou hijongle ama banga hi koima ngol lou ahi. Hijeh a chu tunia jong hi eihon jong gal jou hitin, eihon jong Meitei ho banga hi lungthima gal sat u hite iti uva ahile, tunia hi eihon jong CM, Meitei CM in apanmun dalha hen, ahilouleh PR um hen tia lunggel inei uva ahile, hiche ho hi iha sei lou diu ahi. Injou a kasei ma banga chu eiho hin akange itiu le amahon avome atiu ahin, eihon avome itiu le amahon akange atiu ahin, eihon isei thei lou vang uva hi amahon aphat chenga asei u ahin, hijeh a chu eihon jong lunggel neitah a na itoh phat u ahin, eihon hichi hihen iti uva ahile opposite na isei uva, amahon pan alah theina diu khat, ahilouleh eihon hichi kisei hen lang hile amahon ahin doudal diu ahin, hichi ahin doudal tengle eiho dinga phante tia igel khat u chu hiti lang joh a jong hi pan ilah phat u ahitai. Physical tah a ngol thethu a natoh phat ahitapoi ti hi tunia hi kaseidoh nom ahin, hichea hi eiho mi tampi kithi ahitan, ahinla hichi chungchanga jong hi Unified Command mu theina dinga hi Biren in muntina ama MLA chanpi ho hi ana kou khom a, toukhom ding tia hi tohgon ana nei jing ahin, ahinla mi get kalval ana kikhomdoh ji pouve ti jong hi mu ahin, khatvei akouna a jong hi mi ijat ham khat hi ana kikhomdoh uvin, hichea chu postpone ana bol kit uvin, anivei channa a hi lekha athot kit in, lekha ana hom kit uvin, asepai ho jong asol in, ahinla a minister ho, a MLA ho hi akhen khat hin, ina kium hen lang le sepai hon eihin puidoh ding ahi ti ahet phat uva hi gamdanga agana ganga ana jamdoh uvin, kadamlou jeh ahilouleh insung boi jeh tia hi kilepmo uva mun chom choma ana che uvin ahile, aniveina meeting a jong hi mi ijat tah ham khat jong hi akikhomdoh jou tapouve ti ho jong hi mu ahin, hitia hi CM Biren in atohgon ho jouse fel fel jing ahivanga chu ama hin apanmun ahin lha ngei ngei ahile, Arambai Tenggol hi kichai ding tobanga hi um ahitan, hijeh a chu ahithei ahile Arambai Tenggol ho hin mipi ho thujoh a CM pa hi apanmun dalhah sanga hi Unified Command pe ding full power hi amu theina ding joh hi angaito jing uve ti hi isuhmil lou diu ahi. Hijeh a chu tunia hi kanam mite ho agamsung uva aboina ho, amaho le amaho kikah a boina ho jong hi imu teng uleh ikimoh pah lou diu ahi, ikimoh thanop lou diu, imoh thanop nop lou diu. Amaho hin tohgon khat neiya pan alah u ahi ti joh hi ihet themna diuva tunia ihin sei u ahin, hichea jong hi gave leu chun drone attack chungchanga hi aman ana seidohna a chu ahile, hiche ho hi thingnoi bol a kibol ding ahi, terrorism bol a kibol ding, amaho kisumit ding ahi tia hi tohgon anei jing u ahin, tua jong hi Kuki chate SoO a um ho jong hi ichan ham khat a hi amaho chunga action lah theina dinga hi Biren hin tohgon anei jing e ti jong hi isuhmil lou diuvin kanam mite ho kahin temin, limgeh cha le pil tah a ikalson houva hi ium diuvin avelin kahin tem kit in, tu chunga genthei hahsatna itoh uva, thisan ijat ham khat alon nunga jong hi ilimdoh lou uva ahile, phat hi hung geisang kha ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin, tua amaho gamsunga hi anti drone ho jong ahin lah u ahin, ahinla hiche ho jong hi ikichat lou diu ahi. Eiho dinga aboina imacha umlou ahi. Ahinla amaho dinga hi ichan ham khat a vang boina hung um ding ahi. Ajeh chu anti drone ahin choi diu, a drone mang ho jong amaho mama hung hi ding, a drone ho amaho a kap lhai jongle hiche tobang attack ahung um kha ahile, eiho kivengdoh ahitan, amaho dinga hi ichan hamkhat kipalna hung um thei ahi ti jong hi mu ahin. A drone soplai nu hi gave leu chun, athusei ho jong hi Manipur State sunga museum hoa Kuki chate thil um ho jouse suhmang ding in, hiche akhopi sung uva Secretariat na thil um ho, Kuki Inpi office um ho jong hi abona suhmang ding, parking um ho jong ijat hamkhat hi suhmang ding, Kuki chate khonung jouse hi Manipur gamsunga kona thaimang ding ahi tia hi thuseina anei ahi. Hiche tobanga hi bias tah a thu asei ahin, ti chu sihnei langnei tah a hi thu asei ahin. Ahinla ama hin kapil e ati maithei ahi. Ahinla tunia hi ivetna hile Kuki chate ikinepnau hi hung lolhing vah ding ahitai. Ajeh chu amahon hiche tobang abol uva, hiche tobanga lunggel anei thei tauva, Kuki chate Meitei lah a um tapouve. Kuki chate Meitei sunga min phah talou ding ahi ti ahile chun, eiho hi achom ihitauve. Eihon itup u le idoi pen u hi anaitai ti chu hichea hi mu thei a um ahin. Hiche ahi laise a chu eiho dinga chu chance hoijo ahi ti hi ihet themna diuva kahin sei ahin. Mi khenkhat in hiche tobang thu kipost ho hi imu teng ule ilung u hang maithei, ahilouva ahile ihachang jong thah maithei, kibeng henlang, kijep henlang ti maithei u ahi, ahinla hiche ho hi eiho dinga amaho hin lampi isempeh jo u ahi ti hi kaseidoh nomin, alangkhat a hi gave leu chun amin khu imu diu ahin, hiche jong hi Milong ho ahin, amahon jong tunia Burma gamsunga thilsoh ho ihet soh keiu ahin, hiche ho hi ivetna hile, eiho hin Manipur boina, Manipur boina ahin, Kolgam boina, Kolgam boina ahi tia kikoi a, hiche teni kaimat louna ding tia hi pan kila ahin, ahinla tunia hi Meitei ho hin hiche kaimatna ding tia hi hiche pa hi amangcha jing uve ti jong hi mu ahin, hijeh a chu chingthei tah a vai ihop uva, imelmau hi iti ijo thei uva, abana iti kal ison diu ham ti hi ingaito diu, imelma hi isembe lou diu ahi ti hi kanam mite ho kahin tep nom, achaina a kahin tep nomna pen chu hiche chu ahin, tukal social media a thu ipost teng ule, hinge ilung u hang nante, isei nom u tam nante, hijongle social media ho a hi thu imo sei uva, imo post lou diu ahi ti chu tunia Kuki Channel mangcha in seithei ho hiche chan chu ahin, ihet them soh kei diu tahsan in, ipi bola boipi lou ding iboipi uva, boipi ding ho ikihet mosah u ham ti hi tunia ihin seinauva kona chu ihet them tah diu katahsan in, tunia hi eihon itup u le idoi pen u chu ahile, Meitei ehsante government noiya kaum nom pouvin, keihon jong atumbeh a kivaipohna kanei nom tauvin, amaho noiya hi keiho ka safe tapouve ti hi, vannoi leiset vetsahna dinga hi panmun kila ahin, hiche panmun ilahnauva hi pil tah le chingthei tah a Pathen songa kal ison jing ding uvin kanam mite ho achaina kahin temkit in ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.